Okay, ហើយតាមប្រកបដែរបាទថាបាទហើយនៅនេះគេបង្វែរមកទិសនៃទីក្រុងនៅក្នុងប្រទេសថៃក៏មានក្រុមជួយនិយមក្រុមតាមនេះក៏គុត ចាំបារាក់ទៅប្រចាំចាំមើលថាតើជាបរិបទរបស់យើងគិតយ៉ាងម៉េចអត់សិនឬបងប្អូនគឺប្រហែលជាប្រជាបរិបទមិនចាំទេដែលស្គាល់កោះគុតខ្ញុំក៏ថាខ្ញុំធ្លាប់ជាមួយនៅសម្តេចជ័យសេនាទៀតដែរទៅកោះគុតនៅឆ្នាំ 500 รอยกระทบกระทบเกิดที่บ่อเกี่ยวบ่อเกิดน้อยใจเขาประกาศนาเขาบานเจาะทะเลค้าประกาศกรมต้องสร้างชิดจอดพ่อแห่งสี่นั้นบังคับบังคับก็เตรียมการเป็นเพื่อสร้างชื่อสำนักเราเรียกเขาประกาศเขาจะมวยนั่งมาดำใส่ ชาวเล็กยงชาวเล็กนั่งจะไม่ต้องน้ำเราบ้าเฉพาะจำคำประกาศนะจำตัวเองเราก็ขอบมองไปให้ชีวิตคลื่นคำประกาศนะจำทูตนาตาบ่บอกัดยางตะลึกก็กดก็กดรวยไทยเช่นจะก็กดผ่านทูตนาตะปัดยาตะวันตะปองบุญคลื่นตะปลื้มบุญคลื่นตะบาปัดยา ตอนนี้คือเชื่อมวลตรวจซีเคลียร์เราเรียนการไปเชียร์นักไทยเคยบอกจำแต่ก็แล้วเราจะอะไรนั่งไปไทยที่เป็นก่อนใหญ่กี่ทีบอกยิ่งจำอารมณ์เปลี่ยนตัวซีเคลียร์เราจับแทนที่ไหมยอมประกาศนะครับบางเจ้าทะเลค้าประกาศกรมต้องสร้างเชิดจอดพ่อแห่งสี่นั้น ครับภาษาชีสไอ้เก๋ยอมประกาศนาครับบานเจ้าทะเลเอ็นซีบ่าโอเคบังคับนะบังคับก็เตรียมการเป็นเพื่อสร้างชื่อสำนักเราเรียกเขาประกาศย่อมจะมวยนั่งมาดำใส่ชาวเรือย่อมชาวเรือนั่งจะมวยต่ำน้ำเราบ้าเฉพาะจำคำประกาศนาครับตัวเองเราก็ขอ มองไปให้ชีวิตคลื่นเขาประกาศนาเขาทูตนาตาบอกขัดล้างตะลึกก็กดก็กดโดยใช้เช่นที่ก็กดผ่านทูตนาเต็มปัญญาเต็มแรงเต็มปอกบูดคลื่นเต็มคลื่นบูดคลื่นตะบานปัญญาตอนนี้คือเชื่อมมันตรวจสี่คลื่นเราเรียนการไปเชียร์นักไทย ใครได้ตะบอนเนี่ยตั้งไปจมน้ำอาตัยตักในโยรันไปชัดชัยชนอวันบานกาจ้าอิทธิศาสตร์จวบประกาศนะครับใครไปมาอาตัยตักในโยรันไปชัดชัยอวันบานมาชุบสัมภาระสมบัติเรื่องเรื่องไอ้เรื่องนี้อาไปอิทธิศาสตร์เคลียร์หรือไปนะฮะ เพื่ออาชีพประกันคุ้มยกเปรงในคำนับบอลตัวสิบเอ็ดปัตตานีการกระห้องปัตตานีเชื่อระบบปาร์ตี้ชั่งปีปอนวยยืนของก้าวบ้านเมืองอนุสารนักในการยกยุโรปเคลียร์บุญเราหมดแล้วไปนี่หมดไปใบชั่งให้บรรทัดบ้านแต่ใจเคลียร์ระบบอัตนาบุญอะไรที่ ทางซ้ายเจอประกาศคณะกรรมการปีมวยประกาศคณะกรรมการค้า
Bong, ta, yeng yeng su je. Su tha ot ton ban te chei khnea lom at pi rung panha ai na muay te. Pantae ot lư Hun Sen tha Koh Kut nung chi robos khang phiek ki na oy chbas loh te. Hai ba ot mien ka phiphay sa khnea chbas loh te. Hai ai ko thai krob krom Koh Kut nung ban. Yeah, đã chẳng ở khơi quá. Yeah. Nhưng mà những đằng thay những cái bông này. Tâm ta cái bông, chúng nó chắc nhóm chắp ở rắm. Cứ có thà, các cốt này cứ chia tầm quan trọng xí khí nè. Ok, nhóm thật tùa dọ. Bà sân kia chia tầm quan trọng xí khí nè. Nhóm ai thật tùa dọ bàn. Bọn tay chúng ta xâm nô xua quạt thà. Tầm quan trọng xí khí nè, miền này thà phía kì ná có một miền sất cục rong căn cắp dọc đạch mục này. ហេតុអ្វីបានជាបច្ចុប្បន្ននេះមានផ្ទះសំណាក់មានផ្ទះសំណាក់មានស្ថាគារមានថៃដោតទុំជាតិនៅលើហ្នឹងដោតទុំជាតិថៃនៅលើហ្នឹងនិយាយឲ្យចំទៅគឺថៃចាន់អះអាងតែងតាំងខ្លួនឯងជាម្ចាស់កោះគុតបើសិនជាកន្លែងហ្នឹងជាតំបន់ត្រួតស៊ីគ្នាណាខ្ញុំសួរថាតើអាហ្នឹងយើងហៅតំបន់ត្រួតស៊ីគ្នាយ៉ាងម៉េចទៅពាក្យថាតំបន់ត្រួតស៊ីគ្នាហ្នឹងគឺនៅស្ថិតក្នុងការចរចាបន្ទាន់បែងចែកហើយភាគីណាក៏ដោយ ក៏มันอาจมีสัตว์ទៅตําบลนั้นได้อันนี้คือตําบลซอการได้ฮุนเซนปาตังกิจជាមួយไทยในตําบลภาษาตะมอนโตยตะมอนคมแปรวิหีไอ้นั้นคือกลายนั้นគេได้มีตําบลซอมีไอ้นั้นอันนั้นให้ตําบลตรุษซีគ្នាไอ้ตําบลนั้นคืออาจมีภาคีนั้นอาจទៅนั้นบ้านเด้ปន្តែឥឡូវទៅមើលកោះគុតគឺសិតតែផ្ទះសិតតែរបស់ไทยទាំងអស់បាទ อันนี้จะเชื่อสมนุ่งได้ยินจังสู้บอกว่าอ่างคากระไรนั่งเชื่อตะบอนตูดซีคเนียอันนั้นเรื่องมวยเรื่องมวยเทียบเบียนเนี่ยคลาบเบาสายคาอันนั้นเชื่อกักกดนั่งเชื่อระบบไทยบัดซึ่งเชื่อกักกดนั่งเชื่อระบบไทยเวียบโบมเปรย์อัดจับใบใบใจจมูกขมายเต้เวียดได้บอกเวียงไอเวียบโบมเปรย์มาใจจมูกเยอะตัวกับเวียคลางเชียงยืนเศรษฐกิจกับจานเชียงยืน ประเทศจีกลายนั่งจีจีจีระบบวิ่งจีตะบอนวิ่งนะจีระบบวิ่งนี่เป็นมันเข้าไปเรื่องคนแสนกัดกอตรอลแต่เอายวนในขนมชนะปีบอลปรามีบาสันจียวนวิ่งจีมันจักกอตรอลนั่งไงให้ไอ้บางจีตึกตลอดชนะปีบอลผมมวยบางวิ่งจับเราอ่ะผิววัดกอตรอลกลุ่มลงทมกีธาเล็กขนาดจงตีทมให้ไอ้บางจีกอตรอลตั้งปีมุ่นเมาคือตุกตัดเปลี่ยนยวนอเมริกาวิ่งโจเตอร์ริบจอมอ่ะผิววัดกอตรอลนั่งบาสันจีกอตรอลจีระบ บอกวิ่งตรอว่าวิ่งเสียมกันจังได้บาสันที่บอลนั่งเลยจุ่มวิ่งยังกอดนั่งคือจีรบอสเสียมวิ่งอัดจำไปมาโบมให้ใบใจจมวิ่งขมายส้มปีขมายเพี้ยซาจมวิ่งหุ่นไซน์ในในเพี้ยไอ้สำงัดไอ้อัดจำไปเธอจังได้เวียมเสียมวิ่งเฮ้ยเวียมมันใจใจใจใจจมวิ่งยังไอ้เงี้ยมตัวบอลไปซาเมื่อ บ้านฉันที่ลอยมาเมื่อแต่ละนะขนมลานนั่นจะลอยบ่บองไปซ่าอันนี้เตะบอลจมูกขย่มหรือไอ้บางไอ้เธอเหยียบโยลอยนั่นแต่เธอไอ้บางไอ้เธอมาซัวขย่มอะไรยังซัวอะไรซัวแต่ก็ไม่ใช่แกเปิดลอยมาเมื่อแต่ละนั่นขนมลานย้อมดีลอยขย่มไม่เรื่องไอ้มาเจ็ดดิ่งดาวมาใจลอยอยู่บนขย่มเรื่องไอ้ไอ้เป็นเมียนตาตะโกนโวยเต้แต่โยได้ตึกระบอกล้วนโยตรอสมบัติระบอกล้วนแต่จีเปรย์การกรองบาดไปแต่ใจแต่ใจขี้เนียจมูกไทย ว่าอันนั้นโดยสาเหตุได้บางคนคือคนแสนบ้านในยี่ย้ายบ้านตั้งปีชั่งมาปอนผมปวดรุ่ยเก่าตัวจูบไปน่าเมย์ดังนัวมาได้โจฮัตเรคาจมูกครีมเมียนตั้งจุดปนพอไปนุ๊กตาตัวจูบใส่เรื่องไอ้สังกัดมาได้ยังตัวจูบเรื่องไอ้บ้านห้อยทำไมนี่ได้ละทักษิณตลอดมาโจมตีเวงฮาร์ฮุนไซด์ฮอตฮอตตัวจูบทักษิณนึงเราสังกัดนึง ให้ตาจอจ่าจมูกไทยเลยครับอันนั้นเบตามมาไอ้กษัตริย์ใบทะเลมั้งคือคนแสนจอจ่าเรื่องอาตมาตรุษซีคเนียนั้นนำไปใจทนโยคเนียปีผู้คนแสนมันจ้องเตรียมเตี๋ยเรือกาะกดนั้นแต่ตลอดมาวินการกลับเลยตั้งในขมายไอ้ประกอบขมายที่คือคนแสนไปให้จอจ่ากัดกาะกดนั้นเอาไทยบัดให้นำไปเรือสามนายนำไปลุย ครบโครงกับนายต่อที่อันนี้จะการเปิดบางคนพวกตะโกนคนนี้ยังดังสามไปเวอร์ขบเชียร์ตั้งปีสมัยเชฟปมวนได้ยวนไฟโจลเมาเลิกบรรทบไอ้ทวีเจียนยอมไตรดักนอมไตรแปดปรามนังเมาคนแซนโจฮัตเลคากัดกอตรอลกัดได้ตึกกัดปรุงประตูลุกเจ้าปรุงประตูจ้าประกาศปรุงประตูทำไม
បោះបកគោលព្រំដែនលោកដល់សពថ្ងៃនឹងតតចប់បងបងប្អូនដោយសារនេះណាມັນដល់សារហ៊ុនសែនហ្នឹងឥឡូវដោយសារប្រំប្រទល់ហ្នឹងចរចាជាមួយយួនអាឆ្នាំសន្តិសញ្ញា 2005 ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធដល់ដែនទឹកខ្មែរទាំងអស់ហ្នឹងវាយួននៅវាបែងចែកគ្នាជាមួយថៃដើម្បីស៊ីដែនទឹកខ្មែរយើងសពថ្ងៃហ្នឹងហើយតែក៏លន់ហ្នឹងវាគ្មានហ៊ានទៅដឹងអង្គការសហគមន៍ជាតិពីណាមកទេវាដើម្បីចរចាធ្វើពាក្យគីវានឹង អត់ធ្វើពីគីនោះមិនមែនជាចោចចាទេគឺទៅសុំចែកហ៊ុនគេយល់ហើយយកប៉ុណ្ណេះទៅអាចយកប៉ុណ្ណេះហើយនាំគ្នាបូមទៅយើងកុំធ្វើឲ្យខ្លាំងខ្លាំងពេកអត់ជាជួនណៃឲ្យអញមើលទៅឃើញខ្លាំងអញចេះការពារប្រទេសផងអានេះអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺតកោហ៊ុនវាធ្វើចឹងហើយចឹងហើយបានមានការផ្លាស់ប្ដូរអាមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសនឹងបងប្អូនវាជារឿងពាក់ព័ន្ធគ្នានឹងទាំងអស់ដោយសារតកោហ៊ុននឹ
ត្រូវបងវិសាចការចរចាជាសម្ងាត់ជាមួយនឹងភាគីថៃនេះណាគឺខ្ញុំយល់ពីបំណងហ្នឹងឯងគឺការចរចាហ្នឹងគឺប្រាប់ទៅថៃហ្នឹងថារឿងកោះគុតនេះណាណែឯងធ្វើអីធ្វើទៅខ្ញុំមិនទៀមទាទេបើសិនជាខ្ញុំមិនទៀមទាគ្មានអ្នកណាក្បាលប៉ាន់ដៃហ៊ានទៅទៀមទាទេបើខ្ញុំមិនទៀមទាណែឯងចង់ធ្វើអីក៏ធ្វើទៅប៉ុន្តែ រឿងផលប្រយោជន៍បូមប្រេងត្រូវតែចែកមកឲ្យខ្ញុំចែកមកឲ្យគ្រួសារខ្ញុំណាទៅទៅទៅទៅទៅទៅឲ្យឲ្យហើយហេតុអីមិនការចរចាសម្ងាត់ហ្នឹងឯងមានន័យថារឿងផលប្រយោជន៍បានពីកោះគុតនេះណាសខេងតមរៀលក៏មិនបានជាស៊ីមខ្ញុំមិនដឹងថាការនឹងជាស៊ីមនៅរស់ណាជាស៊ីមក៏មរៀលក៏មិនបានហេតុសម្រិនមរៀលក៏មិនបានសខេងម៉ែសំអនគ្មានអាណាបានទាំងអស់ហេតុដូច្នេះឲ្យបានជាការចរចានោះគឺជាការចរចាដោយសម្ងាត់ ផលប្រយោជន៍ទទួលបានតែគ្រួសារគាត់តែម្នាក់គាត់ជាមួយនឹងថៃថៃធ្វើអីធ្វើទៅបើគាត់ធ្វើទៅបាទណែចង់យកកោះគុតទៅបោះទុំជាតិយកបោះអីកោះគុតទៅមូលនឹងជារបស់ណែឯងទេប៉ុន្តែផលប្រយោជន៍នៃការបូមទឹកស្គប់បូមនេះណែឯងត្រូវតែបែងចែកមកឲ្យគ្រួសារខ្ញុំបើសិនជាណែឯងមិនបែងចែកឲ្យទេខ្ញុំនឹងបង្កចលនារោរឿងឲ្យផ្ទុះទៀមទាកោះត្រល់នឹងអត់ទៀមទាកោះកោះគុតនឹងមកវិញ อันนั้นคือเจออันนั้นคือเจเลขันจอจ้าสำนักคือวิมิตรเลยเพลย์นั่งไอ้ใครเลยบุญสลักซีไปเลยคนนี้บองโรเบิร์ตลีบ้านนั่นคือมีแต่วิธีนั่งไอ้คืออันนี้สำหรับเขาเขามีจุ่มเนื้อท่าซอกเฮงครูซาเจซิมให้นั่งให้สำนักคือมีบานมาเรียลปุ๊กจีบุญที่บ้านอันนั้นจะการเปิดเลยบ้านสันเดตเตรียมตีก็กดไปไทยเว้ยดังไทยปรับทำไม ไทยปรับเตอร์ไอ้ทีมตีก็ตรอลพองเตอร์รูปมันก็จะปัดเลขาอยู่มือคนนี้ไทยก็ได้ไอ้ก็กดมินจำง่ายประมาณโดยเจียงมาเพย์มาเพย์พรำกะโลปีปีดินสมบทเยอะให้กระทาก็ตรอลกับแปมดับกะโลปีกระโปดนั่งปีกระโปดนั่งไม่ก็มันทีมตีพอมาทีมตีอันเพย์แปมกะโลอันแปมดับกะโลอันทีมตีพอนั่นก็ว่าสาบอกกัน มันได้บอกไม่ใช่ยิ่งท่าจะน้อยนั่งคืออัดควาเหลืองกัตรัลคืออัดเมียนเปียปอนจะมวยไหนเอาเมียนเปียปอนอย่างมวยพิกิไทยนะนั่นไงเอาเมียนสั่งเยอะยิ่งเอาไว้ได้ขยมกระปุกแต่งเยอะในครั้งนี้ไงนี้ปีนี้คือขยมเยอะมีกัตรัลบอกมานะอันนั้นคือขยมจะเยอะได้บัตรสั่งเยอะหุ่นตายก่อนเมียนชันเตะปุ่นประกอบของการเตรียมเตียยกกัตรัลมาวิ่งเฮาส่งกลมเจ้าประกันพวกขยม กรมเจ้าประกันไปเจียบรถขมายทั้งไทยอัดเต้อัดเต้นะบ่าหามาเฮาอีนะกรมเจ้าเก็บประเด็นประดาจังนะกรมปลาอ่อยองครูไอ้ไอ้ดาวเจ้าท่าจังไอ้เมียนสังเกตเรื่องขมายทั้งไทยอัดเต้เอาไว้กระดอยบ้องตาไอ้ดำไปได้ตุ๊กสกัดเหมือนไอ้เมียนสังเกตบ้านเรื่องเกียรติสามมวยหนึ่งเกียรติสามมวยคือการใดดาวยึดติดท่อยึดตะการอันตรายเชิด ตรายบอมไซด์คือยุทธการอันตรายกัดใดดาวยุทธทว่านั่นคือมันไอเมียนสังเครียมให้สังเครียมนั้นนั่งจับดอลรอบจมนอนนะบอมไซด์นั่งจับนั่งคือสังเครียมนั่นคือเพื่อเอาจิตต่ำน้อยสายนั่นเพื่อเอาไปเจียจนต่างปีนั้นรู้ในจิตมวยขี้บานหล่อโหดดอลแต่รอบรอบปอนชนะก็เป็นจิตรู้ขี้นี่ปัตตาบัตรสินจิตต่ำน้อยสายหรือเป็นคนสายนี่คือไอเมียนสเปนแต่เปิลอัดผมเธอการจอจ้าอัดเบียนพิจารณาอย่างงั้น พอดปีจำนวนคนสายเมย์ดักงอมจำนวนกลายมาวะคือในแต่เมียนกาปฏิบัติตรงคนนี้เราเบียงกักกดนั้นคือขมายหนังเสียมเลยแต่ชุลุคเรียนเราโหดขมายหนังไทยในชุลุแต่ชุลุคเรียนเราโหดปัจจัยประสิทธิ์ดักสายเรื่องนี้คือยังเตรียมเตี้ยจังเอายกตัวจะเจ๊งนึกอันตรายเทียบบ้าโดยเรื่องภาษาแปลเพี้ยจังเคยเนี่ยจำไปจะจับบังคดีเองกาแต่เลือกตอกต่อไปอยู่มวยไทยนั้นกลางจะเนี่ยปะไปช้างเก็บ
cái khu chất thái rương nó chẳng phải lực tốt từ chỗ băng khá tế mà tôi bây giờ thay về lực tốt cho mà đặt nơi mà sát ra bây giờ cả đâu nhưng đặt tay dân là ca ông đã chết ông đã là ca trong lại ông đã chết trên dạy đây tổng rách máu ở thay đó tốt trên bì tập bóng sát ra hiện xưa thả thay hiên ấy, hiện đã tốt tiền đấy anh em chẳng phải ra tốt đi mà ở lấy đến chỗ bây giờ thay về đạp tiên thì hiện nơi có cốt nâng phẩm an mà phê liên nhẹ cả đâu và sân kia tờ la ca ông đã chết bằng chia ao thay đỏ từ hiên tranh pi các cốt chia bằng toán á xua thay ba rừng ấy hiên đấy hiên hiên trong ấy cái trong từ tua là toàn là cam ăn trả chiết sầm biết ăn trả chiết cái đã quạt chung với nhé trong trong đằng xa mới chẳng ai cùng vô lại cùng vô lại thả bụi dưới nước trong ở bên sừng kia thì bụi thái giờ trắng gì tập tôi là bên dưới trong ao mai đằng thái dưới luôn nữ các bài kia đòi miên phiền tục chất hay đằng chất đằng kia nó pi đại dương ban đầm nó sai chỉ ăn trả chiết nơi từ la ca ăn trả chiết năng cho cha đi xoay rau cà bứt nó lư đại ăn trả chiết năng cứ ban từ tuần thoát cứ dưng lên chua khnì hay bom mới sai bởi mơ amrit prom đại amrit prom đại mình sẽ cố hoặc chăn nắm kia miền đại chua khnì nè prom đại bắt tay cho khnì nơi rốc bom mới sai bắt tay nơi rốc á sao tại bắt tay đại miền cầm láng sân gặp hại khnì á bà răng à là mong Italy là đây cho khnì của kia miền đại chua khnì prom đại nè ôi nơi nơi rốc đại lê prom đại nghĩa kỳ xong sẽ là prom đại nghĩa đau mà chỉ hiên đâu bà răng cái chọc mà chỉ hiên mà lòng hỏng prom đại nghĩa nó cái đau ở dưới đấy nè thua ca nó bà tay chất khăn nó nè là nó bà răng cái mà thua ca là mong thua ca cái mẹ ta chú lúc kia xây chốc bóng mày sai nè nè Canada nè Canada nè hình chăng này nhưng nhiên bộ rọt Canada thua ca ao em lấy bà lâm lắng bao lán chlong prom đai mà thưa ca nào mà lấy nghề lán bao chlong prom đai đâu vậy à mà lấy cái chắc này cứ chlong không kia tụi mình tụi mao thưa ca chlong kia tụi mình tụi mao nè miền miền đất ấy đang ấy được ra đâu về đại miền tầm nó sai bài nó ngay từ bây giờ chuẩn tầm pi bờ tây nó cứ ru nơi đó khi mình chụp luôn là kia thì chẳng xong cùng trao thả phụ dương nẹp và trang nẹp ấy nó như nhau người miền sừng kia miền chụp luôn chỉ mới thay ở đây và xong cùng trao nấy bây giờ bộ sai rồi chứ ba tôi tới cứ chỉ ca vô lấy viên mình trong tiêm tiêm co cốt mà với đòi xa viên cắt co cốt nó ngồi thay là bay đô nó ngầm nát viên mà trong tiêm tiêm viên mà cho bị chia bờ rót thay dương kiên cô ấy bạn được cam trăm mười anh ấy chia là bay khôi giờ bỏ tao hồn nè dương xua thà mê đang non không bị phốp lộn nè nè na mũi đại tàu vay bị chia bờ rót hôm nay đòi xa bị chia bờ rót đấy khôn ấy cà pia prom tan cà pia tức đây bờ khôn ấy hơi tàu vay bị chia bờ rót hôm nay cho đại biết này bất đây không bị phong lốc thì mình ta cà pê gì bị rớt cà pê phong tan cà pê tận đây việc miền đà mê đang làm tôi hôn đang về trao tờ thứ ba tờ gì chôn à bất đây chết hàng lôi co lôi đây lôi phong tan vì ở tờ to tăng vì ở tờ cà pê vì ở tờ tờ bản danh chơi nhé việc mà thứ ba tờ gì bị rớt nhưng xua nó bằng ổn không bị rớt chắc việc bằng bán sai sự thế nào ta tôi hôn đang về đây cà pê bị gì bị rớt bình cả việc bán cà pê không ai nhưng bình cả vì cà phê ta yêu nói mà lốp đầy cà phê xiêm mà vô đầy mày ở lâu tam là đôi thà tam mà đòi khai bè vì đập bòn xây đầy chua kia chỉ mỗi thay đang bị bòn vay vay kia nữa không biết bán mọi giấy à đập bòn nó thay được cái rung ở đây nữa vì cái này à là giấy và sa ta cả bay ta mòn ta mang nghe nữa thay cái chỗ chương nằm đây bên thiên thời thấy nó sọc ngày nữa cái vì ở miền mang ca bây giờ chơi buồn đi vì ở miền cực bị phong bây giờ chơi đây được bằng bốn vì cứ ta phong bây giờ cầm rô xa vì đây bắt đầy bắt ấy ở phẩm man và bắt đầu sầm khăn vì bạn nói cầm rô to tui việc và to là tiện anh ấy cứ bảo bạn hãy bằng bốn để chơi chân khmai nhưng và sân để ruột nơi khrom ca đăng non rồi bắt cầu hôn và to tiện bạn trái cái bằng ra bởi anh ấy bởi anh ấy bởi anh ấy không bận mỗi bộ tràn nha cả hạ công rốt với thi chạc sống tay cho cái đau mơ bà giác có thơ bạc bộ luật khả năng sống đó là trong khi ở sống đây không hình chân dùng nó khơi sống đây mà nạ mua nó kể như vậy nó khơi chả đó là vì chưa cho máy chọc cốc đòi xa dương đòi xa dương dạ anh đang ấy bạn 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 khi ông chẳng chẳng chả hơi đối bọn anh dễ dàng bánh và sát tầm môn tôi tầm môn thông lấy thay cục rộng tầm đáy dưỡng ban và sát mà quýnh ban thầm tầm sát ta mất màn và sao tầm món kia vô ấy sao làm sao ta mất mà lấy bàn bao dương trôi mưa dương rồi ơi bọn mất mà chỉ lấy như bọn còn bất cảm bọn comment bút ra đi anh đang comment bọn Robert Lee là ta ôn từng pi không gì tới tích cục với
Nhi tầm đây bà ôn thoa bong Robert Lee. Nói ô hải dấu à tay tạp ôn thoa bong Robert Lee. Nhâm bà khiêm chồng prap. Nâng ai bong sô chiên bì hà âm. Khiêm chồng prap tờ vinh thà chạy. Nó bong sô chiên gà đà xong đây mì hình hà âm. Nhâm nâng nát cái mì hình hà âm. Ô, dây hướng nâng nhâm nạc hơi nhé bong bì xa hạch chìm xông bọ khá rào ít nhé. Sophia quát cho tới kênh dây miên sở lên dây chỉ mới hôn sai bất mẹ nếp bằng tay Sophie mình toàn hiên để dây vì bà ha tại lại cầm hóa tới ai nè bà trang đôi mà nè để bong xuống trên nâng dây á nè mà sao mấy nhé mà sao mà ấy kê chay mà dây tại lại cầm hóa tới lên nè bà trang tự ống rương tự ống cả lón máu xuống bây tờ rương nè chọc cục này ấy nè giờ tại lại cầm hóa tới lên nè bà trang nữa hay Sophie chụp bây chỉ quát cho tới miền sầm lĩnh phía bên nó còn một toàn ban vây ba nẹp phải trang dương đó đó phần nâng không anh nâng hơi bạn tha gì cho lá thì trao thời gian ca phía Sophie tiết bóng dương thời gian ca bứt bà xem mình thời gian ca phía đấy thời gian thời gian ca bứt bà anh che bong riêng tha chọc cục chọc cho bạn đi nè na còn comment mình nâng đáy bà vẽ bong đường riêng chọc cục chọc cho bạn đi nè giống trong bạp thà hôn sai nè bà sân chi khăn mình bình chất tay nâng ca bình chênh mà tệ là bà chì bà rõ rắc xông bay tay nè dưới biện dùn của chạp kê đạc cục này xông bay tay kê chênh mà ốp ô xa tơ của nè bạp chê chôn đầy chênh nào lúc tập lúc đây vô cầm nai tặng ốp mà nè ai nhá kê ra chờ mơ mơ bàn hay ta đọc sài rương hàn tàu với dùn bàn ốp thì bàn cầm nai tính đầy hết con này dưới bình đánh vô kênh đạc cục á nâng á bà nâng đầy sao lại nà kia đấy và hơi riêng tắc đầy riêng tắc đầy riêng quá cốt xua tha chậm nói na đại do bị chìm rọt mai đặc cục mua là hai đây khâu ấy đại do bị chìm rọt mai đặc cục nơi bên đại dương trong ôi miên ca cho trá trong tìm tia trong khơi rồi thay ba dư nữa thuê chậm nát cá tìm tia do quá cốt đòi son thêm vị thì đó chạy tôn tây nâng là ca ăn tại chiếc ở đó sai chậm nó riêng quá cốt nâng là bây chi cũng ở miền ca sang say là viên ở phía chân đường pi nâng to là tiền nơi pi là dương trong ban phần nâng viên tây chỉ chạm đạn cúc ai nâng miền dương nó hay ai chỉ mới nâng chạm mai viên nâng này mà miền dương nó còn trôi chạm mai viên miền đây là dương từ tôi qua chạm mai viên nè mà ơi vì ở miền mua là hai bây giờ dễ bị chạm bao ở miền mua là hai bàn tay bằng dễ tha ở chạm nịt tị mót cái trong chạm dương pi na là ba ở dương dễ bằng chân bằng dễ thế cũng tha là dễ hướng cọc cúc mà còn là cái đã tròn chân nhưng dân sẽ dùng nó còn cái vô dân đặt cục bàn đấy ba chân công bột lâm công dây bồng bạc mà đây ở khmai dân bài nâng bà hay trong pháp tư nhận ra để chui sọc sai tha rừng quạt cục rừng cho cục ấy nâng nâng mẹ chỉ khmai thì mẹ chim cho chỉ khmai thì ba tâm trâu tại lệ tâm trâu dân ca bia từ đây dân ca bia rộng đàn bỏ dân cả mọi bát tôi chỉ chào thái dương là gì cả bị phồng đánh tôi chỉ cục từ vết mà vốn ở lớp chăm su chứ nhà đây là gì tha dương là gì nó thừa gì chân phải chọc cục nó dương ở ở tô hơn là nhà chạm đã cục hai mà bắt đầu dương nhận gì cái nhà mấy cái hàng bị chia thập tay bị chia thập tay cái miếng sắt ri con chẳng ai ri con chạm cái đã cục hai mà bắt đầu cái đã ri con dương mình bắt đầu à mấy đằng nom đằng tơ viên mình cái lúc à bị chia thập tay đói xa ra kê này dây nó về bạc bò trong lách soi bảo vệ bị pro viên nó chiến việc bọt chiến mến bằng bà để chạp kê đạc cốc là vì chạp kê đạc cốc của bận bận màu kê dây rồi dây ta phải thao đau viên bị khám hạ viết á anh ấy đã lên trong dây ở trong chứ hai mươi tiết bằng bốn là nẹ na đây này dây thà chia chân khám hạ chọc cốc mà bà tô hôn nẹ đầy bà trang nâng mình bà tô hôn xe nâng trong trong dây chạy ở phụ viên ở đâu chứ bà ngay cái rối phụ viên bờ miên là na vay khá ba còn đừng lý dân dân thì dây pháp vi vinh là các bà lấy xong cây vay dân ấy và đang dân dân trong pháp dân chân ta lấy bao nhiêu sai nơi p là dân ca pi à vay để chia là bao dương ở vay để chỉ sách là bao dương hơi dân tha để dân ca pi nó dân cho cục đợi chia cùng hộ bao dương á bộ anh ấy dân club dễ chơi đó mới bao nhiêu sai chào chỗ mà plan te dương vì mình bị tô cháo bị tô tham ao bị dương nó đặt sao te nó bị tô bị
năng ấy sao thế dương bị tôi pê rừng mui cả thay dương dương đã không thế dương bán chặt sao không khó mà chặt thế bán cháo đông châu một lon năng ấy ba thôi anh viên mình khâu ông pi cả anh ấy để tha các ba khâu nhưng việc tới chấp làm lô côn của mông kê việc mà tôi thắng mau pin nó liệt lấy ô mau pin nó chạy bay chân cảnh chung với tay nhìn chân rồi với nhé ba mình đặt tô anh đẹp bọc co hưng xá với tao chưa mà tao lại không hô tao lấy chuẩn đồng cửu bà tâm trâu tao lấy đôi giả lâu dụng tiền hoa mua ở xu xa đắp bằng phút bà xâm riêng chào một chọc chọc sai co dương công tôi chào bà tôi làm mà vì sai co ấy xong nó kì cái chọc mà bẹt sai co thông bì bà nâng ơi xong một cái bẹt sai co thông bì hay hẳn đi là buồn vì chết đấy ở đây đọc bên chân tiết bóng ôn ở đây nhầm sạch đạp mơ tao đôi giờ khúc ba lấy on hút mà buồn cái chất bác kê bật tên này muốn mỗi cái cả chất bác đập tầm mấy ca phía cho tầm mấy ca phía sức mà nông ca phía sọc bạc dạng nâng cái bà chìa bà rốt mấy sức bà chênh mà tên dì ấy đang góp nó bà tên chìa tập tại bọn tay đó kê này dì phát phòng chẳng nói viết chạp kê đã khúc viên mà viên mình bà tốt à nẹ chạp kê thật bà tốt nẹ đây là chọc cục nâng đòi xa tại người dì rì con kê đã bị mà buồn chẳng mọi rì con mấy bà viết đăng nòm bà tên phờ những người ก็คนไอ้มวยต่างมุ่งเป็นเตรียมเตรียมต่อวะไทยก็ยกกรุ๊ปโครงต่างไปชนะนามันต่างดังคนกีกรุ๊ปโครงมั้งเราไปกันเยอะไอ้โยฉบับอันตรายเชียนมาต่อสายไปที่เจ้ากีตากีเยอะไปเลยจงจับกีตาคนเวียดได้เมียนแต่เลยได้เมียนประเทศขนมพบลงนี่สารรอดอเมริกนี่กีออสซันบอสซันเป็นจีบรอดเงือบลังกาปีปรุงแต่งกาปีประเทศกี้cái tranh lịch khất ở xa thô cái tranh châu phiên cái tranh sở nhà bắt ở xa dân tập kia bọn nó nè chè cà phía thực đây và tay cái khó phía tập ôn chẳng rai đi và đăng nông tế bọn vốn và chia chôn cà phía thực đây về chào chia chôn thà chia xây chôn ạ bọc cung chôn ấy sạch là việc cất sạch là việc thà mong và nhập cho lại hay là vậy là tiêm tiền nó cứ trong khi chậm nát ca đọc sai chậm mui nó còn tại chi đã riêng về từ trong là lực tọt kèn khi ấy là từ quay sang tu thay đôi đã hôn sai từ quay sang tu thay riêng cái tất cả nè nè lấy mấy thứ ai thầm thử mấy thứ ai thầm thử trong rồi không ai chịu chậm mui thay cho áp cái na nơi từ nom kê quay từ đọc sang tu thay còn là riêng cái tất nốt à nó cái bánh na riêng xưa mới bao người sai mày là bao nhớ được rồi mai cái bánh con là bên ngày nên tôi chăm chụp nom mới của tôi câu là ngay việc dùng plan kia chở nặng vật à là dân snap sống đây ở cái bài khi mục du bê mưa vô vòng sung chiên nó còn snap khi mục bị còn lọc mình sống thôi mình lọc về trong thà trong thà còn bị lúc bọn kia du hiện thời bọn Robert Lee sẽ có bọn Robert Lee chạy tin chào mấy tế trăm trăm bọn người hiểu dù gì vì cô tam sống đây của Yong và hôn sáng cứ kinh dễ chẳng và à con bọn chạy giả buồn mà bùi chết cả nạc cam khá hà nốt cả nạc cam khá tập thu một tốc tập chết hầm pin cả khu là chi vào cam nơi không nó bọt tuột xì khí ai lấy cái cây cỏ ôm thưa cây ôm thưa thả ao của chị chôn cam của chia thôi bạn đã cam đã bơi rồi nhớ ra cam của nó hồi bắt đâm tới tờ lá cam anh đại chưa đây khóc tờ bao của chữ do chữ chặt lấy cây cỏ ôm ta tịch chê khi ai chưa bỏ rồi ta đi chia cái em làm hết chưa chị chơi cái em chia rồi mau chơi tao nè lâu nhưng xua ta từ chơi khi này cái bông chơi khi này từ chơi chỉ đường say giờ lâu từ chơi đường say từ chơi chỉ đường say giờ hôn say từ chơi mà từ chơi khi này đường say từ chơi cho cha từ bay rosi luôn cái này rồi từ chơi khi này tiêm tiêm cọt trò cọt đồng mà nè cọt đồng mà nè bẹt cái nào tam tư sinh nhà parang siem cà phê năm quan rồi bồn bồn anh nó bây giờ chứ mà nó từ chơi khi này đường say ba thằng ấy bà sân kia từ chơi khi này chẳng mến bông hoa prap bây giờ bọn khmer tới giờ lấy dương chơi kia đấy, bảy hà đang chơi,
Koh Kut nâng thay của kê mình tìm tìa là bọc kê đây kia tầm bọn xo kê mình bọc thay thế kê tầm tùa xoá đây nơi ta chia là bọc máy nơi ta cho cha nhưng mình toán bộ rốt của nó sẽ bàn tế tha phía kì kháng nát hàng này chanh sẽ cái đây bọc cám ạ bọc cá chỉ phơi cá mà đồng bây ở phía bọc nó mình tìm nốt chất tha nó bị chạy dương ai đi ba đi thả lợi nhưng mình bọc không thì nhưng mình bọc không thì bọn chạy dạng bụt dương ngọt bọc không tha ô thở thừa lợi đang phim phim bọn tay bằng hai nhầm phi status bằng hai nhầm phi bắt chập bọn là phim tha là ca bắt chập bọn đi ta có cốt đồ viên khám ai đang thấy nẹ na chi mà chắc nẹ na mà nên chi mà chắc hay tầm bọn xó nó chẳng bệnh tầm bọn xó khám có mình ai miền sắt thay có mình ai miền sắt nó chưa tầm bọn xó bà hai bà sân chỉ miên tung chiết bà sân chỉ đạt tung chiết pin tâm cái này tung chiết thái tung chiết khmer nè bà nó lớn năng bà thôi chủ tiên thể hiện là bay ca pia sân sọc chi chốt đấy cứ thử đạt chủ tiên thể hiện khmer thể hiện thái đối cái này thái miên thể hiện đọc nè khmer còn miên thể hiện đọc nè đối cái này anh đang mang khai thác tầm con sò anh đang mang khai thác ao bị chia chốt nó rơi dưới mũi cái này ban đào miên sân mai cái này dưng dưng trong bàn chân lò và bàn tập phân đang ở bao mì sai dưng o côn hôn sai o côn hôn mà này bà chơi nhỏ chơi thực đây bà cá mỏ lấy ngay nước phân nè à steros để thay cặp bông ở cho cha nâng đo chẳng mấy thầy tập bớt bà nâng phân nâng bị chia bớt chặt đấy không cần mình chơi gì tha cho cha hơi cặp bông tiền gì hơi cặp bông đấy ta ăn miên ấy dùng mà bị chẹp phụ quạt phân nâng khơi tập thấy cái lực tùng chuyện cái bằng ho bóc cái khnia cái yết to cái yết từ bờ tiên từ hiên từ đặng lên nâng khai cái đó cái bậc ca sạc cái thứ sau mà yết nơi cái lại những tiết thời còi hay dương ấy sạc chân này hay dương tôi do bà này sao nữa từ bón so cái thời chân bàn này những thời chân cho bao dương cái thời chân dương sạc bón chân cái thứ sau sau mà yết nơi trung bình các cốt nó dương sạc chân thứ sau yết nơi từ bón so này yeah ấy bóng sung chiên mấy cột ở trong an comment cột phong cái cặp bông cái đau rừng cột nét bóng sung chiên này là màu gì là được comment nó cột xây tăng một sớm mấy nhiêu bóng bóng sung chiên comment nó bay xây tăng một sớm mấy nhiêu mới update tới cái an này bộ với mòn nó sau cái du hỏi tại mình biến sol ấy ban tại mà crop sol thêm mà mi chúc trong cái giống ăn cái cục bông táo nó cái na tôi nó quên à lâu chấm ưu tiên hoa mùi bằng bốn à lâu chấm ưu tiên hoa chả đợt này à mình ưu tiên hoa dùng clip tiếp có nên nó khăn thì bị bỏ mất à có sấy đây là cô hôn tuần đầu á Cyprus nâng là có Cyprus có Cyprus nó crop crop rồi bắt tay pi á cái chạy đi bẹt cái nào nè khi ta cái miền chua cái này đấy bọn muốn hãy có năng bắt tay tầng pi năng cứ bay chạy mà chỉ hiên đôi giờ bắt tay Greg mà chỉ hiên bắt tay sẽ một tiếng mà buộc chậm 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 bàn an là tích vấn đề rồi chậm chậm con ta bị chia chôn sai press năng tôi bay nơi không đóng bon na crom crom na cái đó có cái rosi chung đi cứ chỉ chôn chít bỏ sai press tầm mũi vậy kìa bọn bốn anh đang xem trong về chuyện bạc chuyện kiếm được chút cái gì hay cho có cột mà những trong bờ sân dương tìm tiền tao vì ngóp ấy mà tìm tiền tao vì ngóp ấy hay sầm kìm bên nam mao dương còn là tìm tiền tam vô là ca on ra chết hay cho tại dương cục cho tại dương bật chút kìm tao bao mà chưa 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 chắc cho à bạc cái na để từ vài thầy cả năm đi bọn một bầy rừng thực sản đẹp biển cho anh đang bên vô tập bao chư vô chơi trả thì giờ hai đây mình chơi tổng lại ở bài nhà được chỉ đi bọn buồn của ấy nhâm trăm đi bọn bấy đang bắn cái này bắn tay thật đột than tu thái á đột than tu thái được chỉ đi bọn buồn để chờ tam kim trăm bọn ôn rồi chui cầm mình prapo buộc nhâm lấy giờ bữa thì nhâm trăm tha pe đại thật đột than tu thái nó nhâm lấy sọc mai lão gì hay nhâm rib đang tranh mà tô từ hai cái buồn là cái đấy bọn ta cái nát lên bán bao tầm khăn chiến là tốt bán ớt bán tới ớt bán và lạ châu rùm cho mỗi dân tình yêu ca vay đây thì buộc nhầm dễ tam trang bao giờ nhầm xa là việc buộc nhầm gọt châu trận này buộc nhầm đăng bị mê màu cứ được biết được nhầm đăng tha và tế dương chia tây tạ và tế đại miên tất đánh thông thê hay tạ ba nạp tế chất khang pi năng vi do khẳng lệch phong khẳng cao phong á cứ nhầm sọc pi năng mong tăng được mình hay là vì chẳng
đòi được cái miền riêng ấy đòi để miền bắc tây cam tây nam bộ nó cứ nhầm chơi rôm vấn đề ngày nó nhiều bàn từ ắt bàn từ để sao chụp lấy bàn ok lời dừng tập hoàn thành được chưa đây mà ông hai mà ông rung hai về chi chương môn tập ban tập tu sẽ cây sọc nà môi ta mà nhớ này ta bằng cấp cho là na và chặt ở đây chú ta bảo kê về đi tại đây cho nó thay về ba rứ còn nét tạ tay cho bác đã bay riêng trong trong tình bao trong tình và còn đi tới chưa còn trong tình bao dạ chấm nói nghe quạt tha mình ơi và chia chun miên sực đầy sọc gì chèn gì cho nè nè na đây mình đè bè thôi ơi và chia bột mình miên sực đầy sọc hai tay bàn chia nè nơi cao của tên gì vậy mau pi hôn sen rụm ly sầm lên và chăng được long rót sập hi hôn sen bạc để sai mình ơi miên cái nè bạc và chăng cho luôn và cút mà sân kia miên cái nè bạc và chăng cho luôn và cút á kê nâng chở chê to và nâng nâng rốt sắp hi hơi kê mân mau chở chê nâng nâng mặt đai thần cung kê mân mau chở chê chở mùi nâng phải chìa rõ khám ai nâng kê rõ tê thua ba tạc cam nâng cục cả lại chân tê à nâng mau bị khuôn ai nâng hơi đại tứ rùm liếc mình ai miên phía kia và chăng nâng nâng sắp hi mình ai miên cái nạ bạc và chăng cho rùm bọt chân nào đó bình chấn hoặc miên nạ bạc chăng thơ ấy thơ tại anh thơ ấy thơ tại anh miên sầm lên nà rít côn cái lầm o tam mơ gầm ho ca ăn ở bọc luôn ăn miến anh đang bụi dưng mình sai bị cao bà tây nâng ấy thưa bắt cam bị cao bà tây nâng ấy bà anh lấy nhận nát lại bà co rừng nâng không sai nâng ấy bà sân chị bê nâng bà chập bắn nâng anh lấy xua bóng ôm tầm nang đi nâng không rõ sử phí bà chập bắn thưa ấy khá miên ban thưa ấy đầm bây bà chia bà rõn ấy miên ban thưa ở bây để xa xong xa khôn ấy nâng chia tầm nang đi hết ấy cô chăm ta xì bà khai mà khai chiêng bàm bọn đà lá bà ca nghe tầm nang riêng bao hôn sai nó việc coi chợ tại vì coi kịch kia anh say anh vô đây khai đúng không đây bị chia bớt nó lộ bàn tay anh thưa cái đàn nam vô vì bị cung này chứ hả tầm nang riêng bao hôn sai nó vì ở miền kịch khu phi bị tay chia đây bộ áo nâng vì ở miền khoan khoai vì rước tức đây thì việc đăng là kết tập hợp với giỏi của vì tầm nang riêng bao hôn sai chứ khơi nhé ta miền tầm nang riêng na chạy mà to và chưa chả rừng bị chia bớt rừng tức đây ấy anh ta đang rơi ra một hiện thơ thế và hiện bác bốt hôn xe đó là này chị là hỏi à ca nghiêng mà bà tê môi tầm bố đó thôi ca là pi nè ấu côn à ấu chênh dây chả côn chênh mòn chả thịt bà bồn dương dương sạp mở nó ở miền này nạp xe ta pi nè ấu côn nên nâng lên là bay chả dây cho dây lăng dây cho dây lăng cạt cọt trò là kì dây cho dây lăng cạt cọt cột là kì tiền à nó dương tương nó xong xe thịt bà bồn nó xong xe thịt tầm rộng đó chào huyết ta cắt cọ hoặc lấy nà tiết ói tiết bà bồn cọc bình cọc bình có lấy sao lấy kiểu bạp chân tất cái chuyện đó à cọc bình nhưng mà ta đang bọc thay dư ra thôi à na hiện nước mà bật tiêm tia ai mà nói gì cho nó xong rồi đấy mình vậy mình vậy cọc bình đang cắt tới thay đang rủi đang miền nẹt o miền nẹt sải chết mà ra cọc bình bàn tới vuốt mình thầy vậy cho mình chỉ cả bật bếp trong thay tôi chẳng na vì plon tập đầy dương mến tôi chẳng na cầu bay đi vào bờ thọ vì bờ xa vì bờ tây bờ chia thập tây vì nơi cầu rục sập bờ chia chôn này vì khi bờ chia chôn hôm mai sẽ rên ru nó sọc thái còn mình về tận đi đôi mai cầu này mà bà tâm tới miền hôm mai sẽ rên những cái đó này ban tu nữ ti là ông kia cho vai sọc cho vai thiên phum bấy bà gương cho bài khách nhưng mà cho bài vấn đề miền đó cho bài sóc miền á bà không ai sẽ đứng dưới á bà miền lý mây tử lý mây tử lý bỏ ấy nơi không ai sẽ đứng nâng bà ca đẹp nhóm tên muốn với chị ca cho mùi bóng thị đa bóng sô phi nâng à nẹ chạp quạt luôn nhóm nóng mê bỏ nâng không ai sẽ đứng tất chạy không ai bày lắm nâng xin phép bằng cô gọi là chồng rồi à chào biết cặp bờ tây tây mà đó ơi à biết biết gì tha bộ này mà nói về chuyện mặt sọc xong xuống tha nền na nền đất non bờ tây nền na nền cột rồng bờ tây anh nền đất cột rồng bờ tây nó là thưa về chuyện mặt sọc bởi vì vô ba nhà về chuyện tập đọc sai ba nhà để kê trọng đăng ta có cột nó chia bỏ na ở những đọc sai tam bên tấu vì rồi sai bắt
phần tay vía mình hết đọc sai đọc bê kì trong thơ bà thật cam ơi vía từ tiêm ti ơi vía từ pra mà chô bài ông đã chết đầm bây bà nhà đọc sai bà nhà có cốt vía từ cháu từ chìa bà rốt thả dương nâng bọc lại mọi bản sọc của mình mong muốn nhưng mà trong phút chất là bộ bộ này mà đang chìa vía vía khan sẽ vía bằng bồn này lấy chìa chạy chọc thì ơi rừng nâng phần tay ở đây là cô chó nè càng khang thay nét chung là dùng thay là nét chung là dùng nơi sọc mày để cho con được bỏ đi cái thang trong cái đá trong năng có phụng ta bị phía xa cho mỗi thai chim là mới chạy khỏi hãy tên là thai chim chân phi cái này không phép bảo tiện trong cái đá trong của bác ho tay bà cỏ đã với tổ tu tiên là hai xu sống tốt trong tầng đặc chỉ mới phải chắc cái tha khiêm và hát khiêm tâm bị bia sai trở vui thay chết nhớ rương chạy khỏi là khi anh đang việc bật rơi anh đang chưa ai từ xu sống tốt ta tê và đá hai cách cái tha và mẹ tê và đá một cách rất là dùng một riêng hai vô một đứng tâm ba nhỏ chấm ý chơi mà bắt nó dùng một cái vô mà nâng nâng tư ban ớt thế mẹ nà cái này thì chơi khuôn anh ta từ tam rô rưu để cốt đó than là ruột chứ mà dùng một cái vô tay than là ruột vô này nà là thử Nhưng trong cái ta rừng ấy để dương chìa thần nặng mê đăng non môi tùm mũ là dương khóc từ ai cái chôn của này từ chuông mê đăng non thay hoa dương mà ôn ở dây prap kê tha dương mình tự cho trả rừng xe thật kê à nà cái chứa xong xua nà cái chứa Việt đại khai châu bay đơn là khóc từ ai cái chôn từ xua Putin ngắt ngắt ấy hôn là thay miên ấy từ xưa sọc thuốc ở vụ tôi nữa à vụ tôi này sọc sọc bài đấy anh khơi nhảy cái đặt tôn cam khoáng này mà xưa sọc thuốc về đại miên chứ đấy bà bồn bà vậy gần Putin đi Rossi đi bong bồn nè khắc quả chà bà rõ mấy nè ảm rít tức đây ảm rít cứ chọp cho môi nàng bay bà tế bà cứ chọp nàng bà tế Mexico bà tế Canada hay nàng Rossi á nè mà đang tham mà đấy hàm mà đấy chỉ đang rồi xí này chơi bị khnhi á tam bứt chọc miên prom đại chọc khnhi á prom đại tức bả prom đại tức bả prom đại tức là Alaska á của Alaska đang tình pì này màu đang bả dạ prom đại tức hơi là prom đại hơi cọ nó đi chọc khnhi bả cọ bò rồi xí cọ mồi bò mà đấy chọc khnhi hơi chậm ngay cọ pì đang vì mình chơi khnhi mà phải chỉ mà mai cái pì mai vậy là bả bả hãy phân tay có bỏ hàm rích miền bị chi chân ruộng nơi phải bỏ mạng rồi kêu xa đại bản là có bỏ rô xí ở miền bị chi chân ruộng này ở miền bình nơi dây bì mấy nhí có tha sẽ kì krom chô rô dùm khmai hay nâng chô rô dùm thay thay bà dây khí nìa nhục nhung khai bà tê ở đây ở miền nước lào bờ tây thì hôm nay dân nước lào bờ tây mê bị buộc hôm nay nông bờ tây khôn sai mua cò chở bạch cò bên tai từ mưa bỏ biển thay từ mưa đà ra thay group kia kê pro tập cam kê để dây riêng cọc cốt giang chùm ho miền nam na cùng riêng thà để dây cọc cốt khai tới chỉ cọc cốt đôi bộ ạt thau mới chùm luôn đi ba nhóm cái đại đó là bên trắng á từ mơ pro tập cam là bao bì chia chôn thái hai đây kê cái hiên thì dễ bị riêng cao cốt hai đây cái kê mình khai miên từng kêm chỉ mỗi khmài mắc cờ pro tha bị ba thái nữa mình trao bì chia chôn nâng thay nhung ở miên từng kêm chỉ mỗi nâng khmài hai đây cái kê bì chia chôn kê là dễ bàn hai mình từ mơ bì chia chôn kê bao xong bây ta cái mê to thái nó còn là gì trên mỏ an tha nâng thưa sao mà dứt đây là lơ cao cốt đây nâng thay tiền đó thế nhé hay đây là kê gì ban hay đây là kê mình tha ô bộ thay nâng pha hướng cọc cốt nâng phải giặt khai thì chỉ cọc cốt cọc cam ấy à na ý miền mờ kê ấy chân mà thang nhưng mà trong vòng thời gian chúng ta hạn đẹp để chân mà chân mình đang chuyển khu các ba với chỉ khu các ba chuyển chuyển ấy sai đi nhưng sau slide vậy trong những sau slide mình tên mình cua nát con người bạn nâng về chuyện đó là những đại hôn sai là gì thà
ไอ้จนจรนิยมไทยนะบ่พ่อจ้องปรับถ้าไทยอดมีจนจรนิยมเด้ไทยตู้เตียงประเทศគេควบคุมเอาก็สมตุกก็กดอ่ะมีจนจรนิยมเด้ต่างเนี่ยศิลปะគេตั้งไปเจอจนแต่รัฐบาลตั้งปลิดตะเฮียนគេគេដាក់ตบน้องนั้นเฮาគេធ្វើซ่อมยกទៀតខែប្រមាណនេះគេគេបាញ់ផ្លောင်នៅក្បាលហ៊ុនសែនហើយហ៊ុនសែនមើលទៀតទេ គេថាបើសៀនតាហ៊ុនសែនទៅទៀមទាគាត់គាត់ជាមួយគេគេឃើញធ្វើស្គ្រាមទៀតតែជាមួយខ្មែរគេមិនខ្លាចទេហើយរឿងអីរឿងអីដែលថាថៃជន់ជ្រុលនិយមហើយខ្មែរយើងឯណាប្រជាជនខ្មែរជន់ជ្រុលនិយមណាប្រជាជនខ្មែរយើងចង់ការពារទឹកដីហ្នឹងរឿងអីថាជ្រុលនិយមជីពួកជ្រុលនិយមវាប្រកលហ៊ុនហ្នឹងឯងវាខ្លាចវាកាត់កោះឲ្យគេទៅដល់ពេលជន់ទៀមទាវាអត់មានមុខអីទៅតតវ៉ាពីគេមកវិញណាបាទវាចោលប្រជាជនហ្នឹងវាមានតែបន្លាច បង្ក្រាបប្រជាជនហ្នឹងអត់ឲ្យទៀមទាទឹកដីរបស់ខ្លួនត្រឡប់មកវិញទេបាទចឹងបានថាប្រទេសខ្មែរយើងគឺយើងទាំងខាងលិចទាំងខាងកើតយើងបាត់រហូតបងប្អូនយើងបាត់រហូតបាត់បងរហូត ក្រុមការដឹកនាំរបស់តកូលហ៊ុនសែនសពឆ្នាំនេះវាអត់មានឯចំណេញដល់ប្រជាប្រដ្ឋក្នុងកណ្ដាលប្រទេសហ៊ុនសែនបំផ្លាញខ្ទេចធនធានធម្មជាតិព្រៃភ្នំព្រៃឈើបឹងបួហ៊ុនសែនលិចលុបខ្ទេចអរមានអត់មានសល់ឥឡូវវាអស់អីលុបវាអស់ព្រៃឈើកាប់វាអស់រ៉ែក្នុងដីអីឥឡូវវាចាប់ដើមស៊ីរ៉ែបាសមុទ្រដែលជាធនធានធម្មជាតិរបស់ប្រទេសយើង វាតបែងចែកគ្នាជាមួយថៃដែលរុស្ស៊ីជាមួយគ្នាពីព្រោះវាអត់មានសមត្ថភាពដែលដឹកនាំប្រទេសដែលធ្វើឲ្យប្រទេសរីចម្រើនវាអត់មានសមត្ថភាពឲ្យសេដ្ឋកិច្ចខ្មែរដើរសមត្ថភាពពួកវាវាបានតែបញ្ជូនទៅជាប្រដ្ឋខ្មែរឲ្យទៅធ្វើការស្រុកគេធ្វើខ្ញុំគេគេជាគេហើយវាអួតតាំងខ្លួនថាដោយសារតែវាដឹកនាំនឹងហើយបានប្រជាជនខ្មែរអាចធ្វើការនៅប្រទេសគេបានបងប្អូនតើឈឺចាប់ទេបងប្អូនអាគេយកយើងទៅលក់ ដោយឆ្កែស្មាធ្វើការបំរើនៅប្រទេសគេបែកបាក់ក្រុមគ្រួសារបងប្អូនហើយគេចំណេញលើអាស័យអាវីសារបស់យើងបងប្អូនពេលបងប្អូនទៅធ្វើការប្រទេសគេជប៉ុនកូរ៉េម្ដងៗបងប្អូនវាមិនយកលុយតិចទេតលេដូចយើងធ្វើការប្រមាណឆ្នាំអញ្ចឹងប្រាក់ខែយើងបានប្រមាណប្រមាណអញ្ចឹងវាគិតគូរឲ្យហើយវាឲ្យបងវាប្រមាណយើងធ្វើការ២ឆ្នាំហោះបងអាវីសាវាមិនតន់អស់ហ្នឹងមកឆៃលុយវាត្រមតែយើងបងដាច់ យើងត្រឡប់មកប្រទេសវិញលុយអត់មានសល់សោះគឺវាលក់កម្លាំងប្រជារបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងហ្នឹងអានឹងតាហ៊ុនសែនហ្នឹងចេះដឹកនាំប្រទេសពីកាលណាមកហើយមើលធនធាននៅក្នុងប្រទេសទាំងអស់ដូចជាផ្លូវខ្នល់ស្ពាននឹងខ្ចីលុយគេយកមកអភិវឌ្ឍទេហើយប្រកាសប្រជាជនគាត់ដែរអូស្ដេចដឹកនាំល្អណាស់មើលទៅផ្លូវរបស់គណៈបកប្រជាជនស្ពានគណៈបកប្រជាជនខ្មោចអីឲ្យលុយទៅខ្ចីគេហ្នឹង ហើយលុយអាថវិការជាតិដែលយកមកសាងសង់មានប្រមាណឥឡូវហ៊ុនសែនបញ្ជាក់មើលថវិការជាតិដែលសាងសង់អីកន្លែងណាខ្លះលុយបោះវិជាប្រវត្តិសោះលុយដែលត្រូវវិជាប្រវត្តិសងសងបំណុលគេវិញសោះយកមកដាក់ឈ្មោះខ្លួនឯងហ្នឹងមកថាអញ្ចឹងបាទអាបតចម្រៀងមួយដែលអូនស្រីនៅនោះគាត់សំដែងហ្នឹងហើយបតតែជឿងហ្នឹងអាទ្រព្យសម្បត្តិជាតិដាក់ឈ្មោះខ្លួនឯងហ្នឹងបតហ្នឹងដាក់ម្បានទេតែគូគឺ มันต้องตัดปีดองกันไปเถอะโคตรตัดปีดองเชื่อว่าที่ตัดเด็ดเนี่ยบอดนึงอะบอดตรอสมบัติจีนซ้อนเดี๋ยวดักชิมุกคนไหนนึงอันนั้นเร็วบอดนั่งเวียนจะจำจะน้อยบ่จะจำไปดูมองเออขอบคุณมองจีริยันมาหนึ่งไงบอกคนช่วยไล่ช่วยเชียร์บ้างไอ้คนใส่เครื่องเคยบ้าง សងសាយផ្សល់មិញពួកអឹមអូវាចូលមកវាយបាមេវាខ្លាំងពេកឥឡូវនេះនឹងចូលឡើងបែរអានោះថានោះហាមហើយកប់ចូលទៀតបើវាចាក់ដល់សម្លេងឯងនឹងខ្មាក់គេងមកហើយចូលមកទៀតចាក់ទៀតចូលមកទៀតចាក់ទៀតហើយស្ដាប់អីបើអឺណៃអឺសេសំថាដឹងនាំល្អអាចខ្ញុំ ខ្ញុំមានសារមួយចង់ផ្ញើទៅហ៊ុនម៉ាណែតខ្ញុំគាំទ្រអ្វីដែលហ៊ុនម៉ាណែតបាននិយាយបាទ
Hút mà nãy ban thì dây thà chẳng ở miền cả sạp xa bổ rùm chiếc. Ok, chấm đắt như là ổ, dây là ổ. Vẫn tác nhóm chẳng khinh quạt phở. Hút mà nãy bên ấy cứ miền sản phẩm tập hiếp, miền tập hiếp ai chơi rồi nâng bàn. Bà sân chỉ bất chỉ chẳng sạp xa bổ rùm chiếc mến á. Cứ hút mà nãy trời tệ đọc sài rừng bà chìa bà rọt. Rồi bà rõm chẳng bà bán cứ trông cái chênh mục đọc sài. Bà tụi bây chứ mình đọc sài bình nữa. Trông bà cạp rạp bụi quạt thế. Thà nâng thôi cả đọc sài nâng bình cái này. Bà tốt bình dưỡng đọc sài rương co khô chìm môn sân. Né. Trong ở miền cạp sát xa chiếc. Cứ nhóm trông áo hôn mà này bằng hai xin à đây. Mà quát xa mặt biên bà quát. Ai lướt lên áo cái đẹp bạc. Bà chăng từng ó. Thân nạc đất non từng ó. Lục thiên xâm đằng si xa là nguyện thấy lực lên tốt được rồi nâng hơi tiếp chỉ cạp sạc xa chiến khi ông trong lực từ hôn mà này thà hôn sai nữa mình ai thà hôn sai mình cũng đúng chỉ mùi lực xong đang xì chiên chỉ mùi bó đi hôn sai nơi cho cha chỉ mùi krong khmai của hóm lực lên tốt ở krong khmai của hóm và cái thay cái dự sạch này nè nâng tôi ở cái khmai của hóm ai chô mà ruột nơi không sọc bán á chút tha hôn sai này nó từ miền cùng nung miền đến chư chập cho mũi đằng cầm khay cả hóm đài bong rồi bao hôn mà này chư hôn cầm sọt nó tới sập được nung rồi bao khay cả hóm những cái mới bởi dương cho ta một quạt sát hôn sai có miền ca chư chập á rồi ca chư chập khăng á nó vì thời máy khay cả hóm á nên dương dương ta mỗi quạt đi rót này bả hay ấy quạt ai được lên tụ ao khay cả hóm mì khay cả hóm mà nâng bàn hay bậc ca vô tha dùng sát này cho nên à lấy trong trang khơi hơn mà này trang thôi chẳng nhưng trang khơi hơn mà này chẳng này và tranh xa đây mau vì bố hôn mà này mình toàn bên mua hạt đó đôi hôn sai là lao chê mình toàn bên miền co sang rửa hạt đó kê mua soi là lao chê miền là cả và tu bây chỉ có ban lang can tầm này từ xa hôn sai chui cả đó vận tải và tranh xa đây nơi bây đây và tranh xa đây á khi em chưa tham miền mình chưa vượt quan trầu nhưng chưa ra miền mình chưa vượt nơi miền mình chưa vượt sạt lánh hỏi cả bao nhiêu nào nữa khiếm miết sừng khâm tha ai nhận chuột ai nhận chen để tiệt bà còn là tháp bê nó bị miết sừng lên cái nắp bạc bị chang châu luôn mà không được phía ấy mình thà này vận tải chăm cứ tha mà sân chỉ quạt thưa rừng tầm trời á hiện ba ở miền cái nắp bạc bị chang châu luôn bạc cuốt ảnh khe ca sa sa chiết nó bằng hai sna đầy bị chen sna đầy đôi hôn sai có ba sna đầy mũi rụm chỉ mũi khmai cả hòm hay samana là nạc cam chỉ mũi khmai cả hòm hay khmai cả hòm chưa xong quạt bàn chỉ sna đầy nâng mũi quạt đã uất kì lấy hôn mà nãy phải chen sna đầy nâng máu nhưng lý sơ quạt ở dây thác quạt trong bàn ca sa sa chiết nhưng pin chặt bịa nâng bàn tay trong này quạt phử và lược lên từ lẽ trao ca trao bậc căn từng ó từ đó mê được non cái nạp bạc sừng khru chiên lục xong đang si ai đam yên chạy yên đã bị mua sừng khru từng ó lục pu mai thao vừa lên ấy nó từng ó cái này bà hai ai quạt tới châu rung bậc ca cái nạp bạc nhiều bái châu rung bậc ca ở miền lùm ho phải chia thập tay làng vĩnh bao lùm ho ai phải chia pro từng ó miền sơn rí cồn cùng chặt bộ quạt đã cục ai quạt phải tranh mặt tệ tới cùng ai từng quạt bậc ao bơi hương xả nè thưa là nghe nhưng chưa ra quạt miền phải chia prey nhưng chưa ra p nâng cứ khmai dương ai sát sát chiết bàn này rụp rụp bàn này nâng còn anh chứng quan hơi hôn mà anh nâng khai luôn tới chiếm mê đất nó muối nâng nâng của bọn tập sát miên kê tử dục miên kê chứ mùa lò chiếm ơn đó bà nâng xa bác nhóm bằng nâng nâng ở đây được nhóm trong bà chạy bằng nâng bằng cái lô bằng bì sát nghe lấy chưa luôn bà bà xin hôn mà anh đã thuê chân bán là lấy nhóm mê sức kênh tờ sọc khmai mà mong cho lại ở đây bao bị sai vậy mẹ đấy và sân chia thuyền chăng á bao bị sai cho cái lên chơi một anh mong cả thế này bây giờ dương miên sân chơi rừng vô bay bà na đại dương bình chật mà phụ ấy ao thì dương tập con phong và cháu chia chỉ thông bằng ao tập bạn nó một con phong và cháu chia chỉ thông hay bởi dương mưa khơi thả quay để hôm nay thôi nên tâm tới tập con phong và cháu chia trong ban ca sát sao trong ban ca rùm rùm hay lực ao bị chia rồi mình sẽ lấy viên nó ca bị chia mình té nhưng thả nước rưới nó lõ rưới nó tâm tới dạ chân lại nào cho có kia chỉ cái lên che hết nhưng là pe nó cái lên che hết mà thế nhưng chưa ra một thân thì quạt thôi chân mẹ nó và quạt mình vô dương này bao nhiêu cái bị chia prey cái to cũng pu lên cái mình được vô dương thì đi cột cái quạt chăn nóng mình vô ở đó là khi ông bấm và đặt trong gì tập tập vị thà
ແລະថ្ងៃនេះดีเบตประจําประเทศนี่จ้ะบ่ซั่นสิให้คนมนาให้เธอจังบ้านแม่นนะคนมนาบ่าจังแม่นคือเวียมันเห็นเอาយើងចូលដោយពិតក៏ដែរវាឲ្យយើងចូលផ្សះផ្សាជាតិដែលពួកវានិយាយហ្នឹងគឺឲ្យយើងទៅធ្វើការបំរើវាអាហ្នឹងបើការផ្សះផ្សាជាតិដែលពួកវានិយាយហ្នឹងទៅការបំរើជាតិបងមិនសាច់អីលឿនខ្ញុំនិយាយថាឲ្យមានគណៈបក ប្រគួតគ្នាមិនអោយតែចូលជាមួយគាត់តដែរណាហ្នឹងប្រគួតមួយណាហ្នឹងតែជាខ្ញុំចង់និយាយថាហៅថាផ្សព្វផ្សាយជាតិដែលហ៊ុនម៉ាណែតនិយាយអូអាឡូវមានលេងផ្លូវហ្នឹងឯងអាឡូវហ៊ុនសែននិយាយចឹងអាឡូវគេហ៊ុនសែនជាមួយខ្មែរក្រហមហ៊ុនសែនទៅឲ្យខ្មែរក្រហមធ្វើសមាសារណកម្មចូលជាមួយរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនមិនទៅចឹងឯងឲ្យខ្មែរក្រហមទៅចូលក្រុមអំណោពេលហ្នឹងមិនឲ្យខ្មែរក្រហមចូលទៅមានសិទ្ធិ
đô như mấy cái mai có mà vô tờ sát chết đấy ý có cái này bọn phụ em ca nó cứ giờ là sáng nó cứ ai cái mai có mà chỉ ho thả mấy cái mai có cũng không được bắn bay lên á cứ ai phụ nâng nấu cục con được bắn bay lên từ đây còn là tha chô luôn được không chụm nó rõ tha bị bàn chẳng hết nè bạn à nâng vi chưa chụm nói môi nhưng cứ tha đại viên miên phiệp với chỉ miên từng xong hàng ai cho tôi cho bạn à lấy cái nạp bạc sân cố chiếc cái nạp bạc phải chăng thật nó cứ hồ mơ à a common ground a chum loj ka da le ai tu ban song khang doich khnie mo pon tae men hai ke te chou pa kwat te a nang tae a lok hoy bo a nang tae che a lok a nang ko ban chou chong nyei tha yotta chou sat chiet robos puok hon manae ta kon hon ni ve chang ba san che ao yeung teu men sarai thiep baok roho phiet sap tai ta anat kraoy nu ve thleak chnao do hoy bo chnao do chnea ha chnea anat ke ba ve dak nom sai chnao ma vie chon nom sao mok me dong mop hoy nu phụ bọn anh dễ chân đó bạn mình hiền ở miền là bắp chăng ở đây dùng gì cả nhóm nhóm là miền sực thịt thì dùng sực thịt thế thì dùng thả bà sân kia hôn mà này thưa bàn chẳng thân chẳng bàn nhưng mà không thể là quạt thưa đây mà đây nhưng ta bà quạt thân chẳng bàn á có miền sơn đá gì phải chỉ cho con trâu nhưng chưa là chỉ cho nông nghiệp con trâu bà thưa chẳng bàn mấy nhóm ngày khỏi nhóm kho đó nhóm chụp hào hôn sài này hai mày hắn sẽ đánh phúc bọn anh nhưng tham mến xin đại hôn sáng bật nhau nhưng hai hôn mà đại sẽ đánh bòn ở chồng ngày nay người ta pin nhẹ ngày nay trong máu đau vẹt chạy chạy smog á bọn vì sao đang đứng chạy chạy smog đây đấy trong thông an sập hầu rừng lại từ lên trong thế nào đấy đấy chẳng may bao nhiêu che bao nhiêu cho bao nhiêu che bao nhiêu cho riêng riêng cha cha số một cái lượng bóng phôn là quả toàn màn sao nhầm lật tịch miền đi mà nè đang quạt chuyện nè làng kịp tập thế nào lụa và nè cái này nè làng thế nào có một bộ làng thế nào quạt làng tới rồi sai chỉ hiệu có làng thế nào lười nó hot cọt còn quỳ lười thiên thế nào quỳ lười thiên thế nào nó quạt đi quạt đạp về ngày nó bật cho tới lụa tật nào đắt còn bàn lôi mặc cạn và tật nào nó bàn lôi mặc cạn lôi mặc cạn nó từ bốn người ta còn cho tới tinh mòn và tinh môi mê mòn mùi mấy còn châm mòn đang ở biển pong đọc bị mê mòn nó pong bàn côn trả ơn còn một mối lụa tới bàn lôi cướp do tật tính mê chụp mà đo kết á và là được mê chụp nâng bàn côn trả ơn châm tới còn tinh như vậy na còn sầm mai rồi đó tinh cô tinh xe tinh tầm rây giờ còn bùng rít còn bùng rít một là bo quá đó na phải khai tới chia đẹp miên khai tới chia sẽ thay về để quạt khai tới chia sẽ thay hái quạt có chúa ba gồm ra mà pra hay còn kết tiết á về na ba gồm ra nâng lại vô mà pra hay mình pin chất phải tập khiên mình pin chất anh được lựa chương thẹn mà chương làm phụng ở sầm mai nó thẹn thẹn mà chương thẹn bằng nó thẹn về lên đấy đại tàu trong tháo nâng tay người hướng nâng to tiết bằng miên hướng bê lẹ nâng tay hai mò tầm đây hai tầm bê buôn nẹ mà chui ấy nó đúng hướng nó mấy chạy thì mình chẳng gì ra ngày nấy pin nẹ gì nó tay gì chạy chạy một lần bà hôn mà nay che bà hôn mà nay cho thế bà sân chỉ thư ban lo chân mến nhưng gì tam trăng bà nhưng sợ bài chết này nhưng tụm nhà ca nó nhưng đặt cam thì cả ok lụa lê với nhau bà sân thôi chấn cứ dân miền tây bị trang tiếp nhưng tụm nhà ca nhưng dân trong ban trang đái nè mà dân chặt nhất dân trong ban chẳng này
hai hôn sáng mấy pra cha cầm tệ ý tí tế khiêm tàu ai nhá tại nó tại nó tại nó tại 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 mưa tại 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 khi nông tại đá lên khi nông prai bẹt cá prai vậy dân cho tại sọc mai dân tại ba mưa tại chiết dân đi chầm ran ở trong khi đôi sự kia lại cho tại mưa to mà đăng ca đi chầm ran bắn na ấy ấy tại đó nó cao phá ớt ế ớt cao thế kiếm ជីវិតតស៊ូក៏ដល់ខំប្រឹងតិចទៀតចិត្តបានផលហើយបាទហ្នឹងហើយចិត្តហើយបាទរ៉ានីរ៉ូសក៏វាជាជនថោកទាបរឿងអីសម្បិចអីក៏មិនដឹងបាទបងប្អូនយើងអានេះជាអ្វីដែលយើងសង្ឃឹមយើងចង់ផ្សះផ្សាខ្មែរកុំឲ្យខ្មែរបែកចែកប្រកាន់គណៈបកហ្នឹងសពថ្ងៃហ្នឹងវាបែកចែកខ្មែរយើងបាក់បែកគ្នាខ្លាំងបងប្អូន បាទបាទគ្នាយើងមើលស្រុកគេមើលគណៈបកយើងគ្រប់គ្រងគណៈបកណាក៏យើងមិនជ្រោះគ្នាដែរបាទអូនិយាយរឿងហ្នឹងសុំទោសបងវិស័យខ្ញុំសុំជួបកាន់បន្តិចហ៊ុនម៉ាណៃគាត់ថាគាត់ចង់ផ្សះផ្សាខ្ញុំនិយាយមែនខ្ញុំនិយាយតាមថ្លង់ហ៊ុនម៉ាណៃដែរគួរតែនិយាយជាមួយនឹងឪពុករបស់ខ្លួនណាឈប់ធ្វើអនុយោបាយបំបែកបំបាក់គ្រួសារគេត្រឹមហើយ បាទកាត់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 កាត
sang chi prai ye khruon ai hai khnyom chue tha hun manai ka doy kon hun manai ka doy nei chi kanat so na loy hun manai nyom nyom mon tha kanat so pantai kon kwat chi kanat so na loy ye kon khmeing ba chung kon ba san chi opuk mien rueng lo thveu rueng akat lo khla dak pichea prot mien sna dai khla kon ne ba mien kittayuh tam nang vi vi taung a kittayuh vi taung ampeu lo bos au hai ba au mien ampeu akrak a kon nung ko chuop chmua akrak chmuoy nang dai hai ai ban chi ke mon pinh chat hai ne vi ban ke sap hun manai ni doy sa tongveu robos hun sai nang ba chăng ba hun manai kot kai prai a chnoch nang teu kư kon bos kwat nung ko ke ke salanh nung ke salanh chen pi be dong mong men salanh do sa ke khlaj ko ko phleung ke khlaj khnoh dai ke khlaj kok e kư ke salanh do sa opuk nung chea mnuh lo a ni nyom ko chang prap chăng ba a nung khnyom ngai ni nyom chak srob teu nang sa dai kwat nige tha chang sa sa chiet a nung khnyom srob tae srob nung kư srob ba san chea nige nung chen pi chat hai chang phoe men na cứ khi nhầm tìm tờ sao cứ nhầm tìm tờ sao nhầm trong khơi chẳng hạn nó cứ nhầm chỗ rùm ở khơi trên cả bức chân của dương mẹn trong khai dương mẹn trong chú khuyên chân tế rút luôn khuyên tới gọi tìm tìa bộ nạp hiệp đàn đây mà bệnh mau tìm tìa rừng có tạo bằng tầm toàn tìm tìa bê nâng có tìm tìa bê cao tây hồi rừng có cốt ấy nâng rùm khuyên chúng tôi phải chia rõ khai nâng tìm tìa mau bộ nạp hiệp tất đấy nó sẵn khăn nà. Thì buộc cọc cũng đi bà tìm tìm nó chia là bọc mai ngày khối p đại ủ ti ho ta côn hôn mà này đang chia này do mình thấy cọc cũng đang thật là cao ca cốc cốc là bọc côn hôn mà này bàn tay bà sân chơi thôi bạn ở lấy nó ngày khối côn hôn mà này đang tới bọc miền cọc cột cán đi cọc cũng đang kỳ gió bà này mệt bọc dương chiến này nó trong gì thế tạm tình lại bọc chiến này được bọc dương được bọc này thì mệt là bọc nẹt na mệt bọc nẹt bạc bị chăng mệt bọc nẹt bạc chia chôn đạch một gì bà bà chẳng xa xa kia thuê chẳng ta gây khám ai chúc chúc này bà nâng chì ở vầy là dương kịch nâng chì chẳng chạc smoke nhưng ngày nâng chẳng chạc smoke bần tay bởi nhầm kịch chì cần đất hôn xa em nhé cần đất hôn mà này tao tìm tìa kì mấy cơ tao tìm tìa là xìm ta nó ngay tao tìm tìa có tròn là vừa chết chìa ngay mà tao tìm tìa tìm tìa có tròn xâm chạm và tìm tìa có cột mỗi anh vì pro vì châu hoa tới khai ao kỳ tầng song khang mà vậy chắc đang ọt đang ọt bong rên kèm gọi là chưa phụ bạch cá ọt sự pui phụ rồi mình chưa được thấy bạn thay chùm rồi nhà quạt thử đó nghe bong rên kèm phụ rồi mình chưa được lấy chùm rồi nhưng lại tất chặt lại thử và đang vậy là ó dân run chỉ lô và trộn làm rồi nhà thử bong mấy mấy dân làm phần này không sang tận ở hai bọn con đầu miền Việt Bì điện cái này
Đại đi vài hôn sai sai cho vài côn mà đó. Ai lấy cái kê cả phong thư, kê phong thư. Khá áo bởi chí chôn cầm bởi chí thôn phát tạc cầm đã bởi dối nhỏ ra khá bởi đoán hồi phát đâm tâu tà la ca ăn trả chiếc. Tà bà lũ chứ do chờ chắc. Với lương kê cả phong ta tạc chê khí. Ai chứ bỏ rơi. Ta đi chia hoài tư. Chia hợp phơ ở vây. Đại mà đọc hai và đọc thế nó rung hai bởi chí chân môn tập quan tập tuôn sẽ cây sọc nào môi. Ta mở dẫn người ta bằng cấp cho là nào và chẳng. Đại là với ai nóng tập đó cam tu hỏa mút rồi viên cấp bởi chí nó thẳng. Bất khi ta luôn. Ai rồi là. Tu hỏa mút. Đôi chứ nét mình dấu bái vào tên kiếp. Cả phong tam tam bởi lực thả ta bơ phê ai rồi là. Nguyên cho bất kỳ ca nhuôn nhuôn hết ha. Đại là với ác ngon tập bơ cam tu hỏa vút rồi viên cắt bởi chiên được thay tập bó. Mọi con tập phanh ha. Nói tên không cắt bởi chiên. Đúng đi. Còn phần đại với chiến lưng để hát chiên tập bơ cam tu. Nhưng xua trẻ. Cái này cô hôn uốt luôn. Thả đăng nông một tay sai dập chân nam nâng miên lâu đó là dây à rốt tam cao dân hò. Khai miên sẵn anh mê gì? Bởi miên sẵn anh mê gì hay đây khai sẵn kriêm. Bởi dương khoan là tiêm tiêm tam dân ca ổn ra chết. Tiêm tiêm tức đây dương tập lọc bảo vĩnh. Khai sẵn kriêm. Khai sẵn kriêm nâng trâu khai miên sẵn kriêm dân. Trâu cắt cọc. Ok, mình chứng ấy. Anh đang bây đây là đại tử côn hôn thơ. Vì đào mối chân ấy, đại lý cắt cọc trol ghế được khai sẵn kriêm nâng đó. Khai dùn nâng ấy. Khi chúng ta dùn khai dùn cho bụi thay ấy. Khi chúng ta dùn mình tên là mong. Bọn mình sẽ kiếm sốc ớt dùn là mong. Hướng ấy thầy khai dùn cho bụi thay. Hướng ấy. Mùa hai ấy thầy khai dùn cho bụi thay. Xong bây ta ảm rết cả hình mình hiên trìm nâng vay đây. Vế. Ảm rết cả hình mình hiên mình nâng khai phóng. Hướng ấy mà khai dùn cho bụi thay chứ. Khai dùn cho bụi thay. Thay nó xây kế. Thay nó ở phía trên mà mấy những con sẽ máu nhưng lớn khiêm rộng lực rừng bà phôn Ukraine mấy đang nông cái ở khai sẽ kìa mấy bà phôn khơi nhà Rússi chăm bà ưng bà kìa Rússi thúc tôn lên Ukraine trong rồi không mà nó kìa ở khai sẽ kìa mấy sẽ kìa nhưng đang hát là sẽ kìa vì mình slap mình bạc bay chỉ cắp hết bần tay bà sẽ kìa mấy vì mình rì chụp ra bởi thay bởi dương khai sự kriêm dương cắt ta tất đầy ở kia dương dương thay ra dương rì chùm ra mình đã bỏ bột khiêm tầm nạ cao đi hơi á dương gồm kết thay sự kriêm năng vẻ khó rõp ý bởi thay sự kriêm vì ai cho thu thiêu tầm lập mà mình bỏ bột đôi dương làng vay bọc dương toàn làng vong dương khai kiểu ổ ảnh mình thông sạch thông hiện vậy chung cái sạch thông năng ẩn bởi dương làng đặt phân nữa dương ảnh mình sẽ gồm chế nào mình bỏ bột Scream nó cái chân đại tế hình nào kê mình khai Scream đấy. Ở đó bác bó đo bộ nạp hiếp đàn đầy bỏ kê mình khai từ Scream đấy. Ở đây dân thua ở tạm chán tiện rồi mọc bị chìa bởi rốt. Bọn nạp bộ này. À tôi có hôn này về khai xong Scream vô lệnh cầm riêng bị chìa bởi rốt. Đập bây bằng kạp bị chìa bởi rốt. Hói viên lũ ở tất đây nên tôi ở đây chật hàng đâm bây vô lôi màu cực rộng và to ở mai tôi đòi tiết bỏ bộ. Anh đi hơi khai dân. Tụi bây mình mê script coi chừng rút tên với tình yêu rút tên chính chạp đấy. Chẳng hơi bằng thầy. Ất thầy khai sang kriêm tế và hình bình hình quạt là gì mình đang khai sang kriêm nhưng mà ảm rịch phòng. Quạt sẽ trìm vài ảm rịch group P và liên tầng ơm. Chẳng có chạy xong đây hình bình hình. Ảm rịch gồm chạy có trìm vài ảm rịch group P và liên tầng ơm. Quạt bị dây, quạt dây có thơ hơn sai nhé nhé. Còn như là có tiêm bay làm bấy cục bì bây giờ có nghĩa tới cái đó có thể lắng mươi này cân mươi này cầm mươi này coi để giá thì chanh màu ơi ô chanh màu ấy thì dây bay bay dây phơ phơ ấy ca bia dây con trâu dùm đây không mà này đó chanh màu bay bay thì là đào, đào màu phụ đến tùm ngược ngược bị đế chẳng mách bao về dài ngày này tùm ngược về chạy cho sớm mới sau mấy người ta ở hiền máu ở máu tiền này chạy sau đây hôm sáng chê tiền rồi là không biết chặt chết chót chả máu hình thao ri nó cái là
sky bom ra bo tê à trâu vị chế hun sain chế hun sain mà đòi à nhưng anh chế nó chế anh mà đòi nên nhưng anh chế chế anh mà đòi đây hun sain đó thân phải như dân là can đi tổng đất tổng nó có hôn tài thưa đồng nào đó mà toàn đo ca tổng hết chất nam ngôi chẳng hạn thay chẳng hạn như toàn chưa đo ca tổng hết chất nam ngôi hai cái quan thì rôn thưa được đi ai chụp rối là nguyên quan đặc căn lần thu tiền một tiền chẳng thế sống qua qua bị chưa còn bị cha nè chưa được rơi vô mùi nè ở đầu viên cài nhiều nhiều ở viên ở bơ hơn xa càng không chiến nằm tem chụp rối và đây chưa khác sập kềm bèo hiền slap slam sập kềm nơi bèo hiền nơi quả sát tầm môn ta cả mây mặn toàn quán phần cho phòng thì nâng ca chứ chắc ở rộng bóc bởi chiếc bó rắc rồi bỏ lưu có đối chiếc bởi chiếc bó rắc thay từ lưu bánh nhà hà cả mặt quân bây xây rưu ca rồi bố sản nơi không sở bó rắc hùng chẳng lý tại lâu mẹ chú rì dung nơi không phải thay nâng mẹ chú rì dung nơi cầm bởi chiếc tại lâu cho con nơi thể cài cô trai thơ ra nghĩ chuyện của ta kia thở rứ có trai hào người biết cho cây sóc cho bố thuyền sân đó sai ngờ đó sai phần tay trai thơ đời ca cho cha nhưng cho cha chỉ mùi ấy lẽ khan xây thở cho cha chỉ mùi kia hết nhiên trọng đần biên lẽ khan xây thở cho cha chỉ mùi thay bờ có cốt kỳ cực khôn mà đó cho cha xây nhưng xưa tại đây hai của em mô nữa vì cháu ơi khá phong mà anh không cứ tờ ກະຕະຊູດກະຕະໃສໄປឆ្លើយມາຢູ່ហ៊ុនសែនຢູ່ໃສຈໍຈາຢູ່ຫມួយໄທບ່ອງປູອັນນັ້ນເວົ້າຖ້າຊູດຖ້າອີ່ນັ້ນໄປຍັງຈັກສະເລຍຫ៊ុនសែនນັ້ນເວົ້າຖ້າຫ៊ុនសែនອືມາຄລຽຣິຊັດສັນນັ້ນກະລາເລື່ອງນັ້ນຕົກໄວ້ຖ້າມາດອກສາຕົກ bộ một tuần yun một hoàn toàn hỏi yun nát mà yun một hoàn toàn hỏi là nó viết đọc sai nó cái đọc sai yun cho mình sâu cái cho mình sâu cái nó cũng viết đọc sai bị chia cho khmer yun từ từ cầu lang mà buồn yun từ cà phê tới yun yun công sự khấp bùa từ cầu lớn đến đọc sai rồi tiếc vì miền đã lũ tất đây ở thay thay tiếc là bây giờ yun lui mà cai nhầm mai phù vị tê ព្រោះវាពេលទីហើយធ្វើមកធ្វើមកប្រើលទ្ធភាពចរចាហ្នឹងណាយើងត្រូវទៅយល់ទៅតាមតុលាការអន្តរជាតិហើយតាមទៅកាន់តុលាការអន្តរជាតិវាគ្រប់គ្រងដើម្បីនយោជន៍នេះទៀតមិនបាច់ទៅបញ្ហាទៅតែទីការមើលមុខគ្នាមិនត្រង់រវាងប្រទេសជិតខាងតែនឹងជាមួយគ្នាមិនបាច់ជាបញ្ហាធម្មតាទេ xong tôi bật lên bài chỉ còn phải nắng ấy rầm kinh phải à rồi biết khai kê chứ mà uất ấy mày đừng hôn sen việc bật cái ban là chỉ mui khăm ai thì việc ban là prau thể hiện vì mà vay đặt mày này hàng chip mà vay đặt các bạn mày này ấy như việc bật cái chỉ mui sim chỉ mui yun on hiện đây miền đặc đặc đây cái trong on ấy thì gì bật thay biên mà vốn cứ miền đặc bật năng và vì đó sai giờ vậy còn mình cao đây vì miết là cao tật đây rồi tật kia là mà mốc bên này họ vô vô là ca cho cha thuê phí kỳ vì nó ta ban xây mà vinh mà phụ nữa là dân chạm bớt rồi bờ sân chia mình vô ở rừng nâng tập đăng đo lòng ca sạch chết ổn trạch chết ở cái chú đọc sai thế à ca cho cha thuê phí kỳ rừng hôn sai thằng thay ban xây mà vinh châm lư xây cơm sốc ta hôn mà nay sốc thằng ai nâng đất nông bà tế kào ông sở lôi rồi bỏ rồi bỏ mê được nông thay thế mà cứ kê bắt đầu xây được cách ơi thế mà xây tây người ta dây rung bộ này coi chạm mặt tờ dân chăm prap về ta dây rung bộ này ពួកអមអូនេះវាវាផ្លើអត់ដឹងអីនិយាយរួមវាអត់ដឹងថាស្អីបាត់បង់ទឹកដីវាអត់ដឹងស្អីថាប្រទេសជាតិវាអត់ដឹងថាគេ
tôi có hôn nóng si các ba lơ viên mà mang cho nam mấy việc đăng tiền à. À, ri ri đăng ô bỏ bị sai tầm mơ của mình phụ đăng ngọt ca đấy bị bán chất đó cũng bị bán chất mơ của mình bóng phôn chứ à sắp hết ra cái là chô sọc mà ôn bài khăn thế bài khăn này trên mà khăn sọc mà này khăn xưa mong ngày nó trên cái nào sọc bàn nó đó à trên cái sọc mà ngày khăn à chô tớ khăn sọc mà này khăn cô thế không phải sọc chào nó mà anh chô bởi sọc ngày phải chia thêm một tay à nà cái trên mà khăn sọc này chứng à đi dây mốc lời chứng của là ngôn bất thế đại sốc bất thế chia thập tay cái gốc sân mà nó cái châu đâu cái miền nam cái thơ ba mà nó và sốc ấy nó châu nó ăn cặp chạ kia đó mà anh xua về mà nơi cái thần nặng vẫn nắng dương xua với phụ cái phụ đại ta của bà hôn sai nó mà là phụ nó sau gì đại tranh mà kéo bất thế phải chôn côn mà lịch biển nào lịch bán sẽ phụ nó bị khăng á thôi à mua nó cầm nó ấy bật khăng châu sốc không biết đấy khăng châu sốc không bảy chân mà kéo sốc này là mà chụp bong là tại sao ôn là nó mà lại khăng ấy là mà chụp bong đó tại sao nó mà hay là khăng à ôn ngỏ ba trường càng cho nón cao sốc à với cái mỏi ảnh sẽ lọt nghề nghĩa nha còn đây về riêng ta muốn xe nó về chạy miền này to cái về chạy một chỉ đốt xe thằng gì chứ là cái chỉ ấy rột mà chẳng chẳng mạnh thà nhưng vậy tới hai kỳ khu này ca bị khám biến ố à đi slot che che ấy hay mà bong ôn khi nhóm bong bị sạch nhưng cho vậy ta sạch nhiệt nhóm đó nè kỳ cực kỳ đi con ta khi nhóm nâng tha mình che hình châm câu nâng chỉ mưa tới càng tới ấy chẳng hạn kỳ bật tô quạt ấy chẳng hạn đó và nó nhóm cá nó chưa mặt đăng men bỏng vậy thức dưng nó không bây giờ tiêu với chim riêu hết này đọc bây dưng chanh màu đọc bây dưng ban màu nên chắc mà dưng play dưng bước khơi nhà ở vậy thì dưng thưa cả lõng màu còn học luôn dưng ấy dưng thưa bị môn màu nữa á bật tay như là chẳng vậy tha ca dưng nó không bây xong bây giờ bong phôn ấy còn mưa nghe dưng này bị khá bong bị sai bị khá người ta khi kết thai dưng vì mình được ở nhà cốt vì chẳng á nè bà đọc bây chẳng tới có vậy tới bong ôn nhưng mình sơn miên phết nát na đấy nhưng mà về chọn tới còn là tha cho nó thứ ấy thứ tại và thứ ấy thứ tại hơi hướng chương càng đi miên buộc nè bạn chưa chôn bạn chưa bón thứ ca láng đỏ cái đỏ sẽ chọn biển một nhóm mà bị squat nhóm mà buộc nó vậy rồi do à buộc mình trong mà sản lót ấy do sợi si mà chu ấy mà chọn sản lót nhóm mấy hàng ngày nó nhưng thao về vay môn đấy à cái trong một chút nhưng mà to nữa nè bà nhưng tay na cái nhưng tay chạy khai nhà na thế à bộ này vì mà vì bật tê chào bật tê ở sân đất ở chấp bắp á vì sân đất kia như này vì ở vì chạy mà bật tê sân này chứ về hiện này ở sân đất kia thế vì lái vì luôn nó còng bật tê chào vì đã sân đất kia như này bà khăng cái hai chân mò cay mà cái khăng mà từ mặt tới khăng sọc tới bị ọt khăng tí dương mờ ấy cái ta pi rồi tiêm tới sọc khăng ấy quạt rồi ta mò hơn nâng bàn tới sọc mai nâng khăng ấy quạt ta nâng rồi tới chai lôi bộ nâng chân sờ bớt dồn họ ao ấy tới đào lên hút bài hút chọc ấy bộ nâng chân lôi ao ấy anh nâng khăng ấy yes lát tới tận lễ cứ hôn sai nâng cứ bị on một lại nâng à dương chi vi rộp cho nam á dương còn là họ viết là dương cho chấu việc bao dương si bao phật bao đạo lý bao xây xa tiết rồi rồi ông chẳng một ai kết tha nẹ đây trên màu tạ xa hôn sai bà chạy bọn nâng nẹ khá lạc họ nẹ khá lạc họ ta nẹ khá lạc vì họ đang bây ở bàn kì trên lôi trên từ một dương họ áo vậy trong si phí bê buồn ấy trên chê vì mà bao là bây đâu tao với bạn bọn sợ bạn si free bạn đi hay bọn anh nhìn chắc mình tạo quan
bởi vì chắc mình bắt bò nẹt nơi cào sọc này đại triềm châu thật nóng rồi thì chắc cái lấy chiều à cho cái buồn nó bị tròn xì cho các bạn rồi thôi chẳng là rồi anh phi chỉ cái áp bên chẳng là đó chắc mà thà à là bố anh nẹt control đây là từ câu hôn nữa tao bàn xây mà môi mọt phe mày nằm môi nào nó để dùng nòng cốc để dùng ôi ở miền nam chiếc bàn thì ở miền ấy xì thì ô bong vậy chân dùng vậy tam thuận anh nói là thom vậy ta anh nói về đây anh ấy cái đã phạm chế chun pro đa chứ đúng rồi pro đa chứ thôi chúng ta kia mà ao tầm lai à chê hôn sai họp chán lắm ao tầm lai ao lối à khen yên đâu chê bộ yên họp chán lắm tìm phật ót biên lôi mơ chữ ngữ nè anh ấy đã chê hôn sai họp chán lắm tay sọc máy cái sẽ chun đào lên cái sẽ non tay đi non tay nu sẽ từ từ xoa cung sẽ từ từ do đo và liên dồn ho sẽ từ miên à đom miên đây từ trăm từ tua đo và liên dồn ho hoặc anh đã chê hôn sai họp chán lắm đó à khnhi anh đi chê lục thiên sao mang si họp chán đọc về chữ họ lôi tinh năm thận bán không bạc cả mới tới về từ đấy à nói à thóm cái này bạn chỉ chút mình cua na thơ đã khnhi anh chẳng hiểu gì tam trăm em khởi nghiệp cái hàn nát với chồng chui lôi việt đấy nhưng mình tham khó thế mà mình vậy tam trăm tức mình là nó bị chật mình thua thế còn là dương và ở còn là dương vô khmer đôi khi dương chỉ vô khmer đôi khi dương chồng chui việt bạn đấy nó nói bao nhiêu bà tâm rìm rạ đi có tha lùm yên na nâng hai bà nhầm vậy nâng rừng nó bị lùm yên nâng ấy nâng lùm yên rồi sẽ đạp ấy rồi chết sẽ đạp đi nhưng mà dây lùm yên nâng ấy mà ai sẽ đạp nâng ở đây bộ anh ấy bộ âm âm ô nó bị khắc cầm mắt trông mắt trăng sạch đường luôn trông chỉ hạ lịch mưa thmo laptop chết ao hay bằng vì sai sao tại đọc cái sao bật đây ta dừng cầm con hay bật đây từ hôm sau đây đây lúa hết bật mà nạp bộ âm âm ô nó làm trông mau bị ban bị cho xây vi trông mau chui bị du nhưng mà lao không tại một anh trẻ tha hôn sai để mình lụa hôn sai hoàng anh nên quạt chăm sắp đặt tu tu này ra đây ta quạt bay mất dương này ta còn là quạt mọt rừng quạt mình hiên xa đập hiệp bên chùa một anh to là bên dưới chân ta quạt vặn ơ quạt đó quạt cái vô và nói rằng anh quạt tu tu này là cái bình ca anh bơm ai cũng số anh chào phải dạy mình chơi sao cái này ý anh bơm tam bằng plain cái rồng tu mẹ ta ca hoặc chân làm ấy mà thử ập thử bơ ập scot luôn nhưng vậy tam tuổi bao à ngay là qua bậc ca tha rồng tu mẹ ta ca nó ở nâng phụ viên tịch diệt ở lìa phụ người chạy trang chạy chân làm cái gì à pê à ngay là con dế nó khi mà đăng thạc rồng nhôm miên mà nè còn vô tới bán nữa nhôm nhọt đăng đi bắt đăng toàn tóc mẹ đó à lâu bên trong là chạy chân ấy mà muốn đôi chì rừng mòm cho muốn tiếc lớn nó chậm cho lực nó còn ô vô tư bàn đọc về lực ní ô vô tư bàn mùi tiệt mến phần ta liệt đầy gạo mà bố nhà liệt thôn ô hòn bàn tiên à ô hòn bàn nói trâu không mặc cái công tâm bà tê tiệt nàng thấy bà thà quạt lên lương quạt là liệt xâm tốt bóng ô khlác quát khẩm mân bước nhầm mưu tích mênh kênh bóng bù phụ rãn đi chán này bữa tòa này bất tay dương được nông xuyên chát với bàn bà đi có thể xây bà rốt cho sốc nâu ai bụi mà nụ đường chán thuê bạp cặp xâm lập ở trên mặt tích tam chán tẹt mặt bán sốc ở chạy này túc ai nè o côn xôn lập hiệp nâu buôn này bà đã chạy bao kinh ngang nhưng là lợi dụng chỗ sọc với người ta ôi bò cái dâm dư lý đây cái bà xong gì thì cho ta dương chỗ sọc mình muốn dương sợ là miền là cài mà tổ tố nó buôn ấy tiên chỗ sọc bà xanh chị bông với xa chỗ tử cài mà tổ tố mà ấy hào nhân tử lên bùi tất đo bộ tài là tao lấy hết bọn bị sai thổ chân từ nhầm bài nhầm cái tiêu là càng kẻ hạ tộc chí và hạ tộc chí là chỉ bọc gần trong bọn nhóm năng ấy ngày môn cảm ơn hai bọn anh à bài bài à bầm bôn phần cung nhóm năng ấy bọn
chẳng ổn ai nè rất tóc tóc á. Ấn bông cả nâng nhóm ở trăm môi đất môi mà ngày nâng rô ban tập răm lá hồi kỳ thác của mình chê bụi bông anh tới kỳ ôi răm lá kỳ ôi đọc lá chôm chê chê tới bông ơi thưa mấy kỳ ôi lùi hay nhạc lá bông bởi xa chứ mình tay đi chả thuê nơi bật đi thì hiên thuê nơi ấy chẳng tới bên tay bật lượm láng từ sinh nhẹ cái ta sinh nhẹ qua tầm miên sọc mai vậy nè nhầm cả nhầm nơi mình mới nhầm chạm đây kê từ sinh nhẹ qua tầm miên hơi sinh nhẹ hơi cứ một đứa nâng chân mà mình thấy cả thì bằng từ rất tọc tọc từ ca nghe hồ si chui đất bà lai bà bốn ấy thấy chân rồi bà đo máu đo máu từ sinh nhẹ qua tầm miên nữa từ lâu bà xe vĩnh đo khai bảo vẹt khai hơi vẹt khai khi chơi của anh bông vẹt khai chân chung vậy mà những nẹt châu mà chê nâng hột tóc tóc ấy mình xuống ba nẹt lam phong hột tóc tóc mé nó lôi dần nhôm lôi sau nhí anh ấy đang hưởng anh ấy chỉ thấy đôi bờ khơi nhí chê tiên hãy dần nữa sáng anh châu mà chê hãy lên nâng tiên hãy dần mơ là bây giờ nó dừng dậy ba tới chọn việc của họ tập tập mẹ vì liệt chụp lên stop về xe ai bị chuyển tiền bán ờ